Tá muid go cruthannna trí tí a phlé. Chuma thar timpeall le tiomra, agus bhreathna me sí sa musca brúscar chuma agus bhála me riont rudaí. Fan go bhfeicimid cén cruthta orb. Ce támann seo? Seo líorróid. Ach cén cruthta orra? Cé bhéad ai atá i líorróid? Ai amháin. Mas tú an rollaíonn si? Rollaíonn cínte. Seo sfér. Abada? Seo sfér. Ítach. Nis, ho rinne man crusha as pauper fuid me hís sa musca brúscaid a chuairsála. Fan go bhfeicimid. Cén cruthta ar seo? Cé bhéad ai atá ar grusha? Tá ai amháin agus ai leis an rá ai. Mas tú a rollaíonn an crusha. Fan go bhfeicimid. Rollaíonn cínte. Seo cón ítach. Abada? Seo cón. Cé eile tam? Cén cruthta ar seo? Bhí sé seo a haon sa musca a chuairsála. Cé bhéad ai atá ar seo? Ceann, péide, trí cín, trí ai. Mas tú an rollaíonn sé seo? Rollaíonn. Seo surcód. Abada? Seo surcód. Ítach. Cé eile tam? Ó, mas tú céad seo. Cé bhéad ai atá ar seo? Tá bhfeicimid. Ceann, péide, trí cín, cheirde cín, chúig cín, sé cín. Sé ai. Mas tú an rollaíonn sé seo? Fan go bhfeicimid. Ní rollaíonn. Seo ciúbóideach. Ítach. Seo ciúbóideach. Cúpla ceann eile seo. Cé támann seo? Naíonáin muid é seo ar ball? Seo surcód. Ítach. Cé faoi seo? Tá sé ai ar seo cuoinech ring. Ní rollaíonn sé. Seo ciúbóideach. Cé é seo? Seo surcód. Cé é seo? An chosla sé líorróid cisfeile. Seo sfér. Nis tá ceann amháin eile seo. Sníachmuid é seo fós. Fan go bhfeicimid. Tá 1, 2, 3, 4, 5 agus stifaí sé air. Ach, tá chola ai mar chéile. An rollaíonn sé? Ní rollaíonn. Seo cube. Abada? Seo cube. Ítach. Nis, bailach tusa brúscar Somála rudí tá hís an achúrsal agus crutha rudí cín leis. Tá mise gur a mó taisteal a dhéananú mó iompir a chruthú níos. Fan go bhfeicime. Is tá bhacha cruthaíoch agus gur míon leat. Cyn mar ruthaí faoi seo. Cé eile déting dhéana? Déting ar seo leagan ó sa hían. Sa bhéting mo chónú sad. Agus rád go diteach sé, tá me héis tépa áil agus sa man an cholathirta gramú le chéile go deas cuaramach. Agus ní bhéh sé a rollú ar fud na háte, mar go bhfuil na surcóirí sin faoi.